Oke teman-teman, ini adalah cara pasang spool untuk bit injeksi yang PGM-FI yang starter halus. Jadi cara pasangnya ini kita masukkan dulu ke dalam dudukannya. Kemudian di sini ada lubang ini ya. Itu dapat ini ya, dapat ini, drat ini ya. Jadi posisi lubang kecil untuk sensor ini di bawah. Kita masukkan dulu dia, posisinya kayak gitu ya, dia lubang kecil di bawah dapat baut L ya. Bentar, kita masukkan dulu dia. Bentar, kita paskan dulu untuk bautnya. Oleh ya, apa sih ini, kita pasang dulu lah modelnya kayak gini. Nah, ini dapat baut L besar, kemudian yang tiga ini dapat baut L kecil kayak gini ya. Kita masukkan dulu bautnya dia. Ini yang baut L kecil, jumlahnya ada tiga. Lunas tadi. Lunas ya. Ya, seperti ini baut 3, kemudian yang ini baut ini besar, L besar. Ini pokok enggak? Ya, mangnya bu. Ini kita kencangkan dulu ya dia. Kemudian yang ini kita kencangkan.